Telah habis sudah cinta kita, tak lagi tersisa. Jangan dulu. Dunia. Hah? Sedih. Wah. Dia kopi tu lah. Dari kembali dulu sana. Kopi jo, eh. Dia kopi kan tu? Dia ada. Hah? Dia ada. Udah lama di sana. Beli. Taman motorku. Motorku boleh pakai. Iya, apa motorku itu bisa pakai. Oh iya, matu mama lolo ko di. Iya, iko lolo. Iya, iya, disuruh-suruh. Iya, coba diko. Penjolo, eh. Ya, apa diko di mundi ke jaji. Coba wiseng dulu, ka jaji. Aji. Ayo, eh. Ada lo di pule. Ih, iya. Masa iya, iya lo kembali ke ikut toh, Pak. Ada lo di pule, Pak, di mana? Iya sih. Cocok nih. Wala saja di guritaku. Matagi. Apa? Apa? Sampai singgu secara halus. Yo. Akkeda due, langsung terbang, langsung to the point to, akkeda kau wajin, bro. Yo. Sadar diri ko, eh. Bisa, bisa deh, Bu. Saya Lina, ro. Aga. Anu, langka ni silo. Kebetulan deh, bikin kan ini, anu to, langka ni. Bikin ini, lo beli na. Aja mana dong misalnya? Sama, we. Dia kan pada aku 10 sebbu to. Iya. Langka ni 15 sebbu. Ko anggota, ko anggota 15. Ko anggota 15. Ko lainnya dari 10 sebbu. Neko ate matu iglo matu pule. Cerekke bola aku lah ko. Tapi ko boleh kono boleh bola aku cicina. Lalu aku kono apa ni? Amala apa deh kelinga yo? Oto laing, oh, makku 10 sebbu, anggota 15. Rada, rada. Ini matu ya, di anggota. Jadi, dua mau anggota, ya. Iya, pada ada aja nih remu. Ayo, remu. Aja sih. Tamu. Aja aku 15, 15. Pak, ketulainya deh. Ya udah, selesai di sini, ya. Aro. Aro. Iko, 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 pi. Aro. Sorry. Kita kalau lebih lagi tuh. Pas, 32 ko. Mau kena kedua kak tuh, kok kalau pindah sebbu kak tuh, Pak. Sorry, kok. Si, kenapa sebelah sapar? Ucap apa ya rusak? Jadi sebelah sapar, iko mana dia, mana di KFC? KFC, KFC di wadah, belajar apa dia ada di? Kalau kemana di restoran ini tuh? Tasi ratu bale 75 to, nawaja 200 sebbu. Ya, pengeli pulsa aku iro lako. Apa sih? Pengeli pulsa, mau beli pulsa kan, Andre? Allah. Nah, ayo, Ro, cocok nih. Nak beli kopi. Beli kopi, san, selalu tole. Pasti ada tole, napa? Maya di waktu le. Deba, majari tu lo, jadi joli de dadung puri. Iya, lo, masa beli kopi na beli 10 sebbu. 10 sebbu na. Masa teme ki pada di tai. Iya. Le, tas saya linta le. 20. Are. Kopi 5 sebbu. Iya. Iya. 10 sebbu beli. Beli ke mana nih, Ro? Na tellu ki bawang mati ro ada na lo sekolah kata. Persiap apa aja? Masa ada di nama belum beri sama aja. Campur di stokku. Kena beli. Harus kena lo. Harus kenceng terus. Lapar. Ko digaga pick up pai. Ko digaga terus di mall e. Kore perempatan tiga ya? Perempatan tiga. Pertama ada 10 sama na penre, elli gue ditahan 15. Di munri, ini mata dasar lakam meli. Lokka no. Daripada walpi emang. Dari kacau nyameng, Mbak. Teko lo, tuh, teko lo malah tau paria. Teko lo malah pabbalu mabbaker. Dalam muaja napi ku matelo ma, nungi matelo watto le. Kena, kacau nyameng tuh. Iya, nah. Cuk terus, ku terus pule bola. Iya, na be tau. Terugi. Iko na tau terugi. Tau waju, tau waju mana miko. Kita ko. Takkan. Ceritakan cantikmu. Oke lah, bagus. Kan teramat senja puisi untuk menuliskan cinta kita. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia. Motor apa itu? Motormu? Cinta kita. Iko dia. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah waktu kita. Aha! Acara ini disponsori oleh Gurita. Buat kalian yang belum tahu apa itu Gurita, Gurita itu adalah semacam apa ya, holder HP yang dipasang itu di casing belakang HP ya. Seperti ini ya, seperti yang tertempel di sini. Itu fungsinya ya, buat kalian yang biasa bawa mobil atau mengendarai mobil ya, ini bisa direkatkan di kaca mobil loh. Asal permukaannya rata dan licin, bisa tertempel. Seperti ini, ini layar HP rata dan licin ya. Nah, bisa kan? Dan ya lumayan kuat sih. Di sini juga bisa nempel, guys. Nah. Nah, ini juga ada. Ha. Gurita. Bisa nempel kan? Bisa, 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 bisa. Ih, kacamatanya ngikut, guys. Ini cukup kuat loh. Oke? Jadi buat kalian yang kepengen Gurita ini, bisa komen di bawah. Gitu. Kebetulan ini lagi ada harga promo, guys. Buat kalian yang inginkan ini, silakan komen di bawah aja. Harga promo. Karena hari Senin harga naik. Oke? Harga Senin, harga Senin. Hari Senin harga naik loh. Oke? See you next time. Bye. I can hear your laughter coming.